Ақтөбе облысында биыл жаңа 16 балабақша ашылды. Оған қоса мектепке дейінгі 10 мекеме салынып жатыр. Құрылыс жұмыстары жыл соңына дейін аяқталуға тиіс. Аймақта 2 жастағы бүлдіршіндерді де балабақшамен қамту жоспарланған. Бұл орайда әлеуметтік нысандардың материалдық техникалық базасы мығым. Тәжірибелі педагогтар мен күтушілер болуы шарт. Қазір облыста 45 мың бүлдіршінді қамтитын 600-ге жуық балабақша жұмыс істейді. 2 жастан бастап балаларды қабылдау бөбекжай балабақшалардың желісін кеңейту бойынша жұмыстар жүргізіліп жатыр. Осыған орай қазіргі таңда осы жұмыстардың нәтижесінде 2 жастан бастап қамту 2-6 жас арасындағы балаларды қамту 93% құрап отыр. 3-6 жас аралығында 100% құрайды.